Wishicara hajya kurebe. Vuze nicara hajya kurebe. Madame. Ibi mbona maso yanjye biki? Siri bavugisha. Imbona maso yanjye biki? Oh my God. Ariko niki cyubuzi waje? Ndaba nikikobuzi waje kungarisha n'izimbwa nkizi ukaziziza ku afite umusari waje ku divayi waje zikicara disa witu shut up ushobora kumbwira iki ibi mbaraga waje nibiki Brass. Birakuryoheye kubona uko utembera n'umugore wanje. Ndakubaze, urafise umugore wawe? Urafise umudamu? Oh my God. Uvuze ndakubwira. Birakuryoheye kubona uko utembera n'umugore wanje. Presque no muzi wanje. Ndakubagije no muzi wanje. Umviriza. Bari gukora ikintu kibiho, bari gukwica. Ariko ndabona ndakwishe. Namwabara nubona boronka wowe. Murufite ga. Niki ngore. Umviriza ndakubwira. UW'ISI itarigisha. Ibikwiye imurondere kirungo. Ukuranyuma. Ndagushimiye. Washobora gusohoka genda. Mutani? Sohoka vira mu munzu. Nakoze cyane. Nibagiye munzu yawe. Twaho uchafuga.
Chérie, please, c'est une barade, chérie. Uviriza shusho, uviriza sheri. Ariko baby ni kubera cyo wahisemo kungorera ibiro nk'ibi. Chérie, shizende sijewe. Ariko sheri kubera ushaka kubabariza umutima wanje. Ko mama buri munsi wa mu mutima wanje uhagaze. Chérie, ndagusabye please, Oyambwira kwaza nigiki baby natagukorera. Nigiki naguhereza shusho. Chérie, ndagusabye barade. Kira kintu tusigaha mu nzu urafise. Umunezero umutima mwiza ndawukwereka. Buri munsi ndagerageza uko biri kose shu. Ntabwo ibyo mfite byose. Nakwereka urukundo rwanje ngukunda. Ariko madame kuki utabumwe nabiki byanje mfise. Chérie, ndagusabye barade. Oya no baby. Reka gusumbabariza umutima wanje. Shushu umviriza. Ndagukunda urazi neza yuko kuri no si ata muntu nahaye umutima wanje nahereza ubuzima bwanje atari wewe ariko kubera ko ushase ku umutima wanje kucisha mawa sheri. Chérie, please mbabarira sinzo. No umviriza sheri. Narakoze ibikora inka. Umuryango narawuteye iteka. Nigiki ariko inkono narayitanzi wanyu nigiki je nakwimye ariko. Inkono yarayitanzi wacu sawa. Kiri waratanze ariko hari ikintu kimwe mbuze. Ubuze? Ya hari ikintu kimwe mbuze. Kigiki? Urumva she wowe na mwanya uma tuyage ugume ruhande rwanje nanje ngira isi ariko mfise umugabo ariko manunga n'abantu. None urumva umbwiye yuko no mwanya ndakwima none ushaka buri munsi twamane hama dufungura iki kuri ubuzima bwo hari umwanya wo kumana n'umugore wawe n'undi mwanya wo kuronda ariko we na n'umusi n'uyu uramu umwanya twicare tuyage niyo mpamvu rero turondera abandi bagabo baza ngaha. Oya sheri business kuvuga ndiko ndarondera abandi bagabo bamuhira twarafungura narambare neza na kimwe nabura sinaje kugira tumwe turabana mu maso kandi sinaje ngayo kumanga ibijumbu nyene ubugari n'ibintu n'umuceri yawo sivyo byanzanye ko ibyo byose nabitaye muhira. Ni wanze kugira tumwe turabana mu maso. Ukeneye iki rero? Ni mu mwanya. Urumva rero ibyo byose ubikoze kubera tamwanya ndonka wo kuronka twicare tuyage tuganire ibyo bifuza byose. Oya sheri byose nabikoze kubera uko niko ndakubwira ko atamwanya umwe kubera ubu mugenda mu rugendo nawe ubwiye mu rugendo nawe tuba twishyira n'umwanya bwira tuyage nayo je nzofata gute nzoga gute sinaje ugira turabane mu maso. Wahejeje? Jema kono gakiza ngaho kuko simbona ko mu mwanya. Sawa. Ifuza umwanya? Sheri, nukuri ndasaba imbabazi. Sivyo? Imbabarire sinigeze mbona yuko kubona kwegera sawa kumva z'umwanya wanje w'akazi kubona ngo umwanya mwiza wo kuyaga nawe twicare tuyage imigambi y'urugo. Imbabarire bebe nibizukigera kandi bisubira gushika. Ashimwe ikibazo nakubabaye byose biri. Sinzisubira. I love you. I love you too.